Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول حي على حي على حي على حي على الله لا
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang sangat berbahagia ini, marilah sebelum kita membaca rukun 2 al-khutbah, kita mendengarkan mau'izah hasanah yang saya kutip dari kitab Tanqihul Qaulil Al-Hathith tentang masalah mengingat kubur, karena kematian itu pasti akan datang pada kita. Dengan kita mengingat kubur, kelezatan-kelezatan itu akan hilang pada kita. Dengan mengingat kubur, kita tidak akan cinta lagi kepada dunia. Rasulullah SAW bersabda dalam sebuah hadis, Al-qabru rawdatun min riyadil jannah aw hufratun min farin niran. Dipegang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kubur adalah sebagai sebuah taman dari berbagai taman syurga atau sebuah lubang dari berbagai lubang neraka. Pegali Nabi, kubunya Raudatul Jannah, kebun syurga, atau kubunya lubang daripada lubang neraka. Itu tergantung kepada siapa yang akan masuk ke alam barzah. Apabila yang masuk itu orang-orang yang beriman, maka kubur itu menjadi sebuah kebun daripada kebun syurga. Bila yang masuk ke dalam kubur itu seorang yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kubur itu berubah menjadi lubang daripada lubang neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nupegah dalam sebuah hadis, Al-mu'minu fi qabrihi fi rawdatin khadra'ah. Orang-orang yang beriman di dalam kuburnya berada di sebuah taman yang sangat hijau. Dalam kubur orang yang beriman, kub laga aku lagi taman yang berwarna hijau. Orangnya kenyan mentang. Wa yuwassa'u lahu fi qabrihi sab'ina dhira'an. Nepeluah oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kubur orang yang beriman seluas 70 dhira'. Padum 70 dhira'an lebih kurang 42 meter raya luar. Peluah oleh Allah. Oh takalan watai ke kufun, watai ke pertama katanya sempit, mutabalik hadit. Mutabalik hadit. Peduk bak liang lahat, tabalik haji membacut. Sungguh menyedihkan watai takalan kita pernah mengikuti ke makam untuk taya intat saudara katanya, taya intat urang syik katanya, taya intat anak katanya yang kawa ba Allah. Oh takalan kubu watai gekuh bak liang lahat oh gepasau ruci katanya sungguh roi mata ada. Nan ke tempat katanya yang berkelam lagi katanya tak bak kasur yang empuk.
Yang berkelam dia katanya tapajuh makanan yang mangan, taik motor yang mewah, rumah yang raya, tapi singah bengah katanya ka berada pada tempat yang paling sempit. Maka kalau kita orang yang beriman, tempat itu akan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun bila kita orang-orang yang tidak taat kepada Allah, maka tempat yang kepubut lebih ubut lom Allah. Bayangkan bagaimana kerap kerup tubuh hutannya, ancur tubuh hutannya dengan disempitkan liang kubur kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Olehnya kan yang mentang kang peluah mentang kubur yang iman. Wa yadhi'u hatta yakuna kal qamari lailatal badri, kata Rasulullah. Gepetrang oleh Allah Subhanahu wa taala kubu-kubu yang orang yang beriman lagi bulan di malam purnama terang. Masya Allah, terang. Ini para ulama-ulama yang kagum Allah Subhanahu wa taala ngedoa-doa anak murid, ngedoa-doa orang lain, meribe anak murid yang kamalim kayaknya berdoa, anak muridnya berdoa, anak muridnya berdoa. Sungguh sangat terang kubur para ulama-ulama yang telah kembali kepada Allah. Yang sayang katanya, tahu terang kubur dia. Tahu apa Allah anak hanya kubur musabah. Satu pun tidak bisa kita pakai anak kita. Untuk berdoa juga tidak bisa kita pakai. Kenapa? Karena kita tidak pernah mengajarkan mereka. Kenapa? Karena kita lalai dengan dunia. Kita lalai dengan harta. Kita lalai dengan pangkat. Kita lalai dengan jabatan. Dikala keneng katruk bak masa roh. Siap-siap. Tiba-tiba dia kecok pulang oleh Allah meninggal. Cini bayangkan nukung tua. Watekan ihlam uruknya. Tuh kirim fahala ke katanya. Nah anak murid itu anak Pak tak cok anak murid anak murid dia tanya yang anak murid apa ini antum pernah berdoa. Jadi apa yang akan datang ke dalam kubur kita untuk membantu kita daripada siksaan Allah Subhanahu wa taala. Yang nuwa rumah nanti mikir babi habis ni tu babi habis. Nepit mata dibayangkan kubur di ke mata. Nepit dibayangkan mayat kagak tanyo je ke mayat. Getanyo kagak mayat bak kubur. Coba kita bayangkan hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ni pegah alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun ke Rasulullah. Lau anna bani adama alimu kaifa azabul qabri ma nafa'umul aisha fid dunya fata'udhu billahil karim min azabil qabri wahim. Nepegah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seandainya bahwa getanyo mandum ane-ane Adam tak tepu mandum bagaimana siksa kubur, maka udip dalam dunia tungku mutuahana gunamu bacut bi. Nana depu mendung kiban azab kubur. Seandainya kita tahu bagaimana azab kubur yang diberikan oleh Allah kepada kita yang tidak beriman, yang tidak berbuat ibadah kepada Allah, sungguh dunia ini tidak ada harganya. Hana guna udah dalam dunia tungkung dua. Hana guna. Coba kita bayangkan. Tidak bayangkan kalian dalam dunia ada pesapat harta. Lagi orang makan. Top kedai buka kedai, top kedai buka kedai, top kedai buka kedai. Urung pula padi lagi yang cip. Pula padi koh padi, pula padi koh padi, pula padi koh padi. Urung kerja kantor lagi yang cip. Tamang kantor dibit kantor, tamang kantor dibit kantor. Lehbut katanya, abeh rezeki bak mita rezeki. Kalau fakta kalau. Abeh rezeki bak mita rezeki. Ibadahlah. Coba kita implementasikan pemberikan kita terhadap kematian dan kubur, bagaimana pedihnya azab kubur. Yang kepegahan Nabi, seandainya kita tahu bagaimana azab kubur, maka dunia tidak ada gunanya kita hidup di dalam ana guna mubacut bi. Maka wateka lagian lakab Allah fata'udhu, berlindunglah kita kepada Allah daripada azab kubur urang malam ni bedah ni semayang tahajud ni taubat kepada Allah ni mulai bek dibi azab kubur ya Allah. Hai dah tunggung dua
Mengen tsunami mentang ke apa-apa tu. Tsunami bacu gejok gempa bacu ke apa-apa tu. Pulang azab kubur. Para sahabat dikala mereka lewat di depan kubur orang-orang yang lain, mereka menangis. Klik. Akan bani ingat ke kubur tira dalam kubur. Hana sotruk kan. Musiro dan hana soya bantu katanya. Barakan pangkat rayatat na pengawal ubi raya badan pengawal tu kenan hana li pengawal. Hana yumle tu. Hana yumle. Wate kaya tu yum. Wate kai drop le PC kai pitamong ba LP mesikret ta yumle. Hana soya jeung sampai mate dinan. Itulah dunia. Apa mau dikata? Pudan pegah memang kalagenyan hukum dunia kalagenyan. Udeng imengan ngetanya wate senang. Maka yang di samping kita semua, apakah itu teman kita? So mentang perumah tanya anak kita itu bukan teman dekat kita aja. Pegahlah Nabi, teman yang paling dekat dengan kita itu adalah kematian. Ngan mati mengon. Kita cara ada mengon mati. Ingat kepada kematian. Dan betul kita yang mati betul. Tak terketi tu mengon singa. Ya jemput katanya dengan lapang dada. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ya kan Allah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Menyokaga akui Allah sebagai hamba-hamba gaknya insyaallah. Terus katanya. Maka nekeun lain Mu'al Ghazali. Berbahagialah, bergembiralah, bersenang-senanglah mereka-mereka yang beriman kepada Allah, mereka-mereka yang dekat dengan Allah, mereka-mereka yang selalu beramudiah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak pernah takut kepada mati, mereka tidak pernah mencari mati. Bahkan orang yang beriman ini mencari kematian, menginginkan kematian untuk apa? Karena awal kehidupan bagi orang-orang yang beriman itu adalah bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nyan yang puncak dan nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Angkaji uru-uru yang beriman kalian hanaya membaca ini. Sebaliknya tak kala celakalah orang-orang yang barokah hantam ke semayang, hana ke puasa, gaduh ke main judi, ke pajuh riba, ke pergunakan jabatan pangkat kepada tempat yang tidak sesuai dengan hukum Allah. Celaka mereka. Kapan mereka akan merasa susah gelisah dikala Allah memberikan penyakit kepada mereka? Anak kalian uru-uru kebi penyakit kena stroke. Tinggal waktu waktu stroke yang tinggal, mereka nak pajuh takop. Mereka nak khianati gop, long perleje kepala dinah. Sehingga aku gesek gop, jidlong bek jid gop. Yang waktu kasih stroke baru tinggal datanya. Apa gunanya? Tanah biak but, tajak but le katanya katiko aki, kata dalam dika kata pakai pempos. Tanah tobat hana tak cara tobat, pakai karena hana ilmu, kakak lagi nanya ju. Inan. Itu yang akan terjadi pada kita. Maka fikir babi-babi. Udip dalam dunia guyu ibadah ya Allah. Hana pu tayak lit harta lit hatung mutuah. Ni lit harta mentang hana pu mewah-mewah tat. Nemita harta yang halu niak jo anak bakbut supaya singa tahu ba Allah anaknya ime sinaran cahaya dalam kubu kutanyo sehingga kubu kutanyo menjadi raudatan min riyadil jannah. Yang anak naga pegah dalam tabuh hadis dari Rasulullah. Pugeun muliakan olehmu akan anakmu. Sesungguhnya anak draw ke mandum hai anak Adam. Apabila tadi dia anak draw di surga, insyaallah anak itu akan memberi syafaat nanti di yaumil mahsyar ke ketanya mandum. Dalam kubur dah draw tapi sekarang malam Jumaat kena malaikat. Wahai Abdur Rahman, cok fahala apa kena cok nu ata anak kata kai kirim dalam dunia cok. Tak kena katanya, ya Allah raya dah dekat ya Allah. Yang mereka raya tak ada pahala lu umat cukup senang lu cok. Nyo anak kata nyo hai pui pegat pai dunia. Pui pegat. Tengah ibu Yasin.
Pui pegat tengah semua but gap. Tengah hibi limai kurang lain anak kata. Nyocok fahala semua but anak kata. Cok ke kata berkon kata. Didik anak kata. Kagak. Mana bayangkan hukum-hukum tu ah. Punya anak sangkilat. Ya, cukup tu makaji urang cik yang nak anak sangkilat ni pai hakui orang malam ya. Hana pulih ya pergi je long kaya long raya tat anak long doktor anak long nyo anak long je anak long menyo hana agama tu piu klik orang malam singa klik tengok orang malam dekat Tuhan klik tengok orang malam menyo hana dari nokon ni klik tengok dekat takit baru ni klik tengok telong kubur baiklah. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Watai kita kata mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari siksa kubur. Dipegang dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsira. Jadi dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seandainya kalian mengetahui apa yang aku ketahui ni, seandainya kata ni ada mendung tatupu hai umat lon tatupu pu yang long tupu, pastilah ditanya mendung, pastilah kalian tidak akan tertawa terbahak-bahak. Yang ke punya seandainya tatupu lagi long tupu katupu lagi long tupu ke Nabi, seandainya kalian tahu seperti saya mengetahui tentang masalah azab kubur kekalian, sungguh kita semua akan menangis. Tajaukan tu takli, taduk bagi kedai kopi takli. Hantar duk le sama kedai kopi. Bak kafe-kafe hantar tak punah-punah le nya menyokal lagi nyan pemikiran hana taduk le. Bak tingat tu. Yang ke Nabi seandainya Nabi dihadakan ke depan Nabi dapat melihat bagaimana azab kubur. Neraka kali kekalan Nabi, urang azab neraka kali kekalan Nabi. Makanya Nabi pegah bagi tanya, seandainya kita mengetahui seperti Nabi ketahui, sungguh kita tidak akan tertawa terbahak-bahak. Tak kira rakyat menumpuk peng proyek lihat tu sudah menumpuknya sungguh tidak akan demikian kalau kita mengetahui bagaimana rasa pedihnya azab kubur. Maka hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, harapan daripada khatib sahabat-sahabat katanya, marilah tawonyo tobat kepada Allah. Yang berokon nak cok tagop ya pulang aja. Yang berokon nak takkan kegop ya lekemah. Yang berokon hantam pernah tajabut berjemut bergelah hukum dengan Allah. Yang berokon katanya lumah dalam ibadah, dina perkuatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tekad bulatkan hidup di dalam dunia khusus untuk menghadam Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah munyo lagi nyan kehidupan katanya alhamdulillah akan berpemati oleh Allah Subhanahu wa taala katanya dalam keadaan husnul khatimah dan akan berpeterang kubur katanya bagaikan kebun syurga. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله يا سلام سلمنا لا إله إلا الله يا حفيظ احفظنا لا إله إلا الله يا جميل جملنا لا إله إلا الله يا رحيم ارحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا ذكر